kitapta Geray Hanedanını, yani dinastiyasını ve onıñ Osmanlı hanedanınen munasebetlerini añlatmağa tırıştım. Osmanlı imperiyasında, Osmanlı devletiniñ protokolında iç kimse Geraylar qadar, Geray hanedanı ve onıñ mensüpleri qadar balaban, balabandan balaban itibarğa malik degil edi. Osmanlı protokolında hiç kimse Geraylar kibi köterilmez edi. Tek Osmanlı padişası Qırım hanından yüksek, yuqarıda qabul etilir edi.